Hello guys, welcome back to my channel once again. Ngasidi anova anova kana mafam amdagi start tawjare. Ngasi se adum mayamna su dum haibire buko ado garden gumbagi lai gumbagi video thagat piro nga gi photo su thagat piro na mayam ma hairak ba yawe ado ngasidi akhoi bukhida kai kai nga lege aduga atopa lay yam kanna di hujik lay sat po oy de boko aduduna khara anova upgrade kai lege aduma ucharani adu lora matungda akhoi gi hana gi video clips mayam ma lay ba akhoi hana akhoi yum da haujaram ba lay am gi ado adudumaga ucharage mayam nungai bitarga di like share and subscribe to ko biram gano aduga aidi aigi kaino aigi video se yengbiraga subscribe to do mayam ma di yawe boko ado subscribe to biramo angangba machugi kaino duda tak namaga lore ado to biramo aingon su yam motivate to jagani aingon su yam haraubu oi jagani yam kanna waba amta nate subscribe khatang nambi ba khatane video budi am yengbi ai gi video se hojik phawba ai hanga ko nami kunni tang sudangai re do ga su video di tum yengbi ba mi sing sina dum ayam ba dum ai video si yengbi aina su uje ado subscribe ti amta tawbiram de khara khak haidi 100% da aigi videos yengbiba mayam sidagi only 30% khatang na subscribe tawbiye ko ado 100% subscribe tawbiro aisu aisu ano video mayam ma hapak na ba na jage ado si hairaga lo salage ai makha tawa video namjarage ado ngasigi background si comment toge lai managa mayam hore aina khitang khak interesting oina bana sinjabani ko ado mayam nungai bitaraga di comment pibiramo comment ju pangna pide yenge aduga adum chapi ki like to biramo comment pibiramo aduga share to bio ai gi video se ayamana loina mag family friends adagi angang sing adum yengba yaba video ngaktane angang gi oina su aina dum thaga che ko hapta amda anira humla dum thaga che angang gi sana pot sabagi science experiment ki mayam ma hojing no na su electricity gi maramda aina khara video amani thaga chagre adu su yengbio mayam ma koko ai koko se lai koko se masa khara ngamdane ai asi hai lo sanjarage ai gi video se like share and subscribe to bio hujik ai nga gi adagi atopa lai sing gi video ai haujarage aduga mayam yeng bio ai susoi soi dana nungai ni hana khanjai ado let's start the video, let's go.
ngase amta tholakte dana se yengminnar si ko si moi machinjak ne khara mi gi manin ta bada tholakpane ba khara tholai da mi manin ta tholakpane ba si mayam ai video se kamain tauge ngasi gi video se nungairam gani na khale nungai bata na tana yam beautiful oram do male ngasi gi video se di nature ngak tani nature ga su lotion minare aina ngasi gi video se aduga mayam gi favorite flower sing do comment tau san biramo comment tau ombo ai comment ta mayam gi favorite flower du su ai yengjage khangjage ado like share and subscribe tau ba madi sungkau kau birano share whatsapp ta share tau bio facebook ta share tau bio instagram ta share tau bio aduga ai gi subscriber se thun thun yam halase mayam aduga ai ju khange ai gi huji huji subscriber tawriba mayam sina amamam khatang facebook ta share taw birambada whatsapp ki status ta hapkat piba matamda ani da su mi amam da gi ani da su hengat kani ba aduna ai ngon da di ani amam ama khatang henga padu so ai ngon da yam tina value oi jai ado mayam tawbirakani na su khale ngasi gi oina di video je loisanjarage thank you so much for watching keep supporting keep loving me thank you so much bye bye take care